Heoi, ko te māreikura o te kōhanga reo a Kahurangi Iritana Tāwhiwhirangi tētahi o ngā rangatira o te ao Māori i hui ki ngā kaitōrangapū Māori o te Rōpū Reipa i te rā nei. Nā Reipa tonu ēnei mātanga o te ao Māori i pōhiri ki tā rātou hui, kia rongo ai rātou i ngā whakaaro o ngā tautōhito o te ao Māori ki ngā kaupapa Māori o te wā, me ngā huarahi hei takahi mā Reipa e tutuki ai ngā wawata rau o te iwi Māori. Nei rā tā tātou tute tōrangapū a Eruera Rerekura. Kei te pirangi ngā mema Māori o Reipa ki te whakarongo ki ngā wawata o ngā rāngai Māori. Ko te hiahia kia puare mai ngā kuaha o tēnei whare ki te ao Māori. I te rā nei, ko te tokoiti ka tae mai, me te hiahia ki roto i ngā marama kei mua i a tātou, ka puare mai ngā taringa o tēnei kāwanatanga. Mō tēnei kahurangi nō Ngāti Porou, Ko tana tino hiahia kia tiakina ngā whānau katoa. Ko te tino kaupapa e whakaaro, e kōrero nei mātou, me pēhea e taea te whakapiki i te ora o ngā whānau katoa o te, o Aotearoa. Ehara ko ngā Māori anake, ko ngā, ko te nuinga o rātou kei konei, kei Aotearoa noho ana. Kei te āwangawanga te rōpū wāhine toko i te ora mō te tari kāwanatanga hou, arā ko Oranga Tamariki. One of the main issues is Oranga Tamariki, the issues around children in care and protection and the youth justice issues and how given that they don't have the portfolio obviously within their own caucus how there are going to be the necessary changes in the system. Te āhua nei kua pai ngā mema Māori o Reipa katoa ki ngā kōrero i puta mai i te ata nei. Pai te rongo atu ki ngā whakaaro a tēnā, a tēnā, me te hiahia kia aro, aro tika atu mātou ki ngā take o te wā. Me kaua tātou e noho ki roto i tēnei whare nahenahe, engari, mō te oranga ake o te iwi te take. E mihi ana au, kātahi anō, ka, kātahi anō te nui o ngā Māori kei konei. Engari mea tau ki a rātou, kāre o māhara, he, nā te mea he Māori rātou me whakaaro Māori. I tūtaki hoki te kāhui mema Māori o Reipa i ētahi atu rangatira nō ngā rōpū Māori, ngā hapori me ngā rāngai, pērā i te rāngai tere me te rāngai taiao. Mā rātou e kōrero mō ā rātou whāinga mō te tau hou e tū mai nei. Eruera Rerekura, Te Karere.